улустуң шериин. Бистиң буй тывип алыр республика болза, Совет Социалистиг Республиканың талазында бис. Совет Социалистиг Республиканың большевик намынга удуртуп алгаш, Советтиң чазаанга удуртуп алгаш, Германның фашизмин чок кылдыр сөнээр дугайында Тыва Арат Республиканың чаңгыс-даа кижи артпайн, кезээде база туружур бис деп таңыралаар бис, эштер. Великий Хурал Тувинской Народной Республики, весь тувинский народ, выражая горячие симпатии лучшему другу Народно-революционной Тувы, Союзу Советских Социалистических Республик, в его исторической Великой всенародной войне с гитлеровской Германией, заявил о своей готовности с оружием в руках бороться вместе с советским народом до полной победы над общим врагом, германским фашизмом. В период Великой Отечественной войны дружба тувинского народа с братским русским народом и другими народами Советского Союза была, можно сказать, закреплена кровью.